Takastoy iti na ibagbaga iti kas iti palag gari na nyari David iti bayat iti naunday panawin. Kadi gito iti na ibagbaga iti kas iti adda panaka tungpal digiti adda anagapot sa dilang ato. Iti adda mabasa iti may kadwa Samuel 11 iti 25. Ket ni David kinunana iti naibaon kastoy iti kunana kini Jacob. Di kakuma palubusan ada ito'y abanag. Pasingka din kanto ta iti kampilan ama mo kaw iti maysa akas iti sabali. Kaya na nga sa kabsat iti pukpukawan da iti digiti nain lubungan laeng abanag. No diket karigiti nain spiritual apalawan. Digiti diti inna panagsagsagaba iti niyari David nakigugubat karigiti madi ngar aramid. No diket karigiti nain langitan lang abanag iti inna panagturay daytoy alubo. So di kita kapsatin na imbagbaga iti takas may busor iti ili ket iso rebaon ket maingel ka kenkuana. So nga kailangan nga maingel tayo iti Dios karigitin na ibagbaga kada tayo gapo iti palti. Kasta iti panagari di nyari David haan laeng abanag anay lubungan. Iti mabasa iti may kadwa Samuel 11 iti 25. Ket ni David kinunana idi naibaon kasto iti kunaeng kini Jacob. Di kakuma palubusan daytoy abanag paglili kayan ta iti kampilan na amo muak iti baysa akas iti sabali kas iti nain spiritual apalawag nagturong sa di gloria. Di kita abanbanag tin na ibagbaga apa pigsaon iti panakigubat mo may busor iti ili. Kaya nangasawan nga ili digiti adda iti kaungan iti puspuso dayta iti ili iti Dios ngayon na ibagbaga ket iso rebaon ket maingel ka kenkuana. So di kita tinayin bagbaga idi ngayon palpalawag ni Ari David. So kadi kita kapsat na papatid di kita ngayon na ibagbaga kas iti mabasa iti may kadwa Samuel 12 iti 12. Tasika inaramid mo iti lalumengem sikyak aramidek to daytoy abanag iti saklang iti so amin nga Israel. So dito kabsat ti adda nga addang iti Dios nga nagapot sa dingato nga bayat iti inna panagar-ari nari David napan kading iti panpanutan na ikinalintad kenkuana ket iti imatang iti init ta iti init nga ibagbagahaan nga init ang nakita laeng no di ket init kading iti kapanpanunutan tinna ibagbaga. So di kita iti nagloryaan nga nagapot sa dingato ket kinunana iti may kadwa Samuel 12 iti 16 ni David nga rod nagdawat iti Dios amay pan iti ubing ken nagayonar ni David ket simbrek ken amin arabiin si Idda iti daga. Isu nga ibagbaga na dito kabsat na si Idda iti daga gapu kading kabanpanutan nga may panggep iti Dios iti panagaramid na ken iti panagturay na iti kinalintag kading iti saya abanbana. Hindi na kabsat ito kay papaabot ko gapu ti Facebook tap na maawatan nyo pas kay papadan igitoy anagloryaan apalawang. Ket agyaman na si Dios Ama nakabalik sa amin and